Hello everyone, a very warm welcome to you all on behalf of Yuva Shakti. Festivities usually play such an important role in all our lives. It is one way of going back to our roots, connecting with our social and cultural traditions, and a way to enjoy the company of all participating in it together. But now that the pandemic has hit, we all have been confined to our homes. Yet, Yuva Shakti has brought to you a series of performances that will not make you miss all of these festivals. So please sit back and enjoy this entire journey of celebrating all the festivals virtually with us. A few weeks back, we celebrated the 75th year of Indian independence. A day to look back and thank all our leaders, all our soldiers who have fought for the freedom from the British rule, and a day to hope and look forward for days of peace and well-being for all our people and the future generation. Also a day to celebrate the glory of all our sportsmen who made us so proud this year at the Tokyo Olympics. As a country that we are, is so unique in its own way. And what better way than to celebrate this with this apt song? भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है। भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है। सदियों से भारत भूमि दुनिया की शान है, भारत माँ की रक्षा में जीवन कुर्बान है। भारत हमको जान से प्यारा है, सबसे न्यारा गुलिस्तां हमारा है। If there is any place on the face of the earth where the dreams of all men have found home since the beginning of mankind, it is India. August brings along a spate of festivals and festivities. Patriotic fervour was at the peak as we celebrated our Independence Day. The unfurling of the tricolour, singing the national anthem, remembering the sacrifices of our freedom fighters and pledging to stay united. हम शान वतन की है, वतन जान हमारा, वतन जान हमारा। कट जाए सर झुके न कभी मान हमारा, कभी मान हमारा। हर दम तिरंगा हाथ में, हृदय में देश प्रेम। क्या नीच है क्या ऊंच है, हर सांस हमें प्रेम, हर सांस हमें प्रेम। हम शान वतन की है, वतन जान हमारा, वतन जान हमारा। कट जाए सर झुके न कभी मान हमारा, कभी मान हमारा। सूरज की किरण राह दिखाती है हर कदम, दिखाती है हर कदम। बढ़ते चले आ पड़े हम पर कोई सितम, हम पर कोई सितम। गरे गरे सरे गरे गरे सरे गरे गरे सनी सनी धरे नि रे नि धनी रे नि रे नि धनी रे नि रे नि धम धम रे धम धम गम धम धम गम धम धम गरे गरे सा सरे रे सा गरे गरे मम गम ग ध ध धम गरे सा धम गरे सा सरे गम धनी ध। सूरज की किरण राह दिखाती है हर कदम, दिखाती है हर कदम। बढ़ते चले आ पड़े हम पर कोई सितम,
हम पर कोई सितम, कुर्बानी शहीदों की निशानी है प्यार की, निशानी है प्यार की। बापू से विश्व मेरा अभिमान हमारा, अभिमान हमारा। हम शान वतन की है, वतन जान हमारा, वतन जान हमारा। हर दम तिरंगा हाथ में, हृदय में देश प्रेम। क्या नीच है क्या ऊंच है, हर सांस हमें प्रेम, हर सांस हमें प्रेम। हम शान वतन की है, वतन जान हमारा, वतन जान हमारा। तीजा तेरा रंग था मैं तो, तीजा तेरा रंग था मैं तो, जिया तेरे ढंग से मैं तो। तू ही था मौला, तू ही आन मौला मेरे, ले मेरी जान, मौला मेरे ले मेरी जान। तेरे संग खेली होली, तेरे संग की दिवाली, तेरे अंगनों की छाया, तेरे संग सावन आया। फिर ले तू चाहे नजरे, चाहे चुरा ले, लौट के तू आएगा रे, शर्त लगा ले। तीजा तेरा रंग था मैं तो, तीजा तेरा रंग था मैं तो, जिया तेरे ढंग से मैं तो। तू ही था मौला, तू ही आन मौला मेरे, ले मेरी जान, मौला मेरे ले मेरी जान। तेरे दामन से जो आए उन हवाओं को सलाम, चूम लूं मैं उस जुबां को जिस पे आए तेरा नाम। सबसे प्यारी सुबह तेरी, सबसे रंगी तेरी शाम, तुझ पे दिल कुर्बान। तू ही मेरी आरज़ू, तू ही मेरी आबरू, तुझ पे दिल कुर्बान। ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ मेरे बिछड़े चमन, तुझ पे दिल कुर्बान। तू ही मेरी आरज़ू, तू ही मेरी आबरू, तू ही मेरी जान। ऐ मेरे प्यारे वतन, ऐ मेरे बिछड़े चमन, तुझ पे दिल कुर्बान, तुझ पे दिल कुर्बान, तुझ पे दिल कुर्बान। Onam, one of the grand festivals of the state of Kerala, is also known as Vamana Jayanti. Legend goes as Lord Vishnu, when he came in the form of Vamana, sent King Mahabali of present Kerala to the Patala, and as a boon granted to the king, it is on this day of Onam that he gets to come back to the earth and spend time with his subjects. And so,
Onam is considered as a welcome day of the King Mahabali. On this day, I'm sure all of us love to enjoy the grand feast, Sadhya. Everyone dresses up in a certain attire like this, enjoys dancing to folk songs, and also one of the attractions is the grand boat race that is conducted. We cannot be in Kerala, so why not you join me in doing the dance? മഞ്ഞുവല്ലോ ആളിമാരാരും അറിഞ്ഞതില്ലേ ആതിരക്കാലമണഞ്ഞുവല്ലോ ആളിമാരാരും അറിഞ്ഞതില്ലേ പാട്ടും കുരവയും നീരാട്ടമാട്ടവും കോട്ടം കൂടാതെ കൊണ്ടാടിടും നിങ്ങൾ കൂട്ടരുമൊത്തു കളിച്ചിടും പാട്ടും കുരവയും നീരാട്ടമാട്ടവും കോട്ടം കൂടാതെ കൊണ്ടാടിടും Hello everyone, my name is Revati and I'll be giving a brief introduction to the festival of Onam. So what is Onam? Onam is a 10-day long extremely popular festival celebrated in the South Indian state of Kerala. According to a popular legend, the festival is celebrated to welcome King Mahabali, whose spirit is said to visit Kerala in the time of Onam. What is this legend? Let us listen to it in detail. King Mahabali was a mythical king who ruled over Kerala. He was greatly respected in his kingdom and was considered to be wise and extremely generous. Everybody in his kingdom was happy. There was no discrimination, no crime, and no corruption. The kingdom was near perfect. Due to his popularity and his really flourishing kingdom, the gods became extremely concerned and jealous. They felt threatened and decided to end King Mahabali's reign. They asked Lord Vishnu to go to the earth in the form of a dwarf Brahmin. Disguised as Vamana, the fifth avatar in Dashavatar, Mahavishnu requested Mahabali for 3 feet of land. King Mahabali granted him the land. Vamana began to expand and eventually increase himself to the size of cosmic proportions. With his first step, the Brahmin boy covered the whole of the earth, and with the other step, he covered the whole of the skies. He then asked the king where is the space for him to keep his third foot. King Mahabali, a generous person who never gave up on his promises, folded his hands and bowed before Vamana and asked him to place his last step on his head. The Brahmin placed his foot on the head of the king and trampled Mahabali to the netherworld. There, the king requested Lord Vishnu that he be allowed to visit his land and his people of Kerala every once a year, and Vishnu granted him this wish. It is this day of the visit of King Mahabali every year that is celebrated as the festival of Onam. Celebrations are in the form of elaborate feasts known as Onam Sadhya. There are folk songs, elegant dances, energetic yet competitive games, elephants, extremely competitive boat rides, and of course the most famous concentric yet beautiful floral decorations. This is a little bit about the legend of the auspicious festival of Onam and how it's celebrated. Let us now listen to a presentation that celebrates this festival in its truest spirits. തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട് തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട് മാവിൻ കൊമ്പേറുന്നൊരു പൂവാലിക്കുയിലേ മാവേലി തമ്പ്രാന്റെ വരവായ ചൊല്ല് തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട് തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട് പൊലി പൂവേ പൊലി പൂവേ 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 പൊലി പൂവേ പൂവേ
ആ കടക്കണ്ണിൽ മഷിമിന്നും മുറപ്പെണ്ണിൻ കവിളത്ത് കുറുമ്പിൻ്റെ കുളിരും സമ്മാനം. പൂക്കൂട നിറയ്ക്കുവാൻ പുലർമഞ്ഞിൻ കടവത്ത് പുന്നാരക്കാറ്റിൻ്റെ സഞ്ചാരം. ഇലയിട്ട് വിളമ്പുന്ന രുചികളിൽ വിടരുന്നു നിറവയറൂണിൻ്റെ സന്തോഷം. പൂങ്കോടി കസവിട്ട് ഊഞ്ഞാലിലാടുമ്പോൾ നിനവോരമുണരുന്നു സംഗീതം സംഗീതം. പൂവേ പൊലി പൂവേ പൊലി പൂവേ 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 പൊലി പൂവേ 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 പൊലി പൂവേ പൊലി പൂവേ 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 പൊലി പൂവേ പൂവേ. തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട്. മാവിൻ കൊമ്പേറുന്നൊരു പൂവാലിക്കുയിലേ മാവേലി തമ്പ്രാന്റെ വരവായ ചൊല്ല്. തിരുവാവണിരാവ് മനസാകെ നിലാവ് മലയാള ചുണ്ടിൽ മലരോണപ്പാട്ട്. തിരുവോണപ്പുലരി തൻ തിരുമുൽ കാഴ്ച വാങ്ങാൻ തിരുമുറ്റം അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. തിരുമേനി എഴുന്നേളും സമയമായി ഹൃദയങ്ങൾ അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. ഒരുങ്ങി ഹൃദയങ്ങൾ അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. തിരുവോണപ്പുലരി തൻ തിരുമുൽ കാഴ്ച വാങ്ങാൻ തിരുമുറ്റം അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. തിരുമേനി എഴുന്നേളും സമയമായി ഹൃദയങ്ങൾ അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. ഒരുങ്ങി ഹൃദയങ്ങൾ അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. കാവിലെ പൈങ്കിളി പെണ്ണുങ്ങൾ കൈകൊട്ടി പാട്ടുകൾ പാടിടുന്നു. പാട്ടുകൾ പാടിടുന്നു. ഓണവിളടി പാട്ടിൻ നോപൂരം കിളങ്ങുന്നു.
തിരുമുൽക്കാഴ്ച വാങ്ങാൻ തിരുമുറ്റം അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. തിരുമേനി എഴുന്നേളും സമയമായി, ഹൃദയങ്ങൾ അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. ഒരുങ്ങി ഹൃദയങ്ങൾ അണിഞ്ഞൊരുങ്ങി. Raksha Bandhan, a day to celebrate the divine bond between a brother and a sister. As the sister ties the Rakhi, the sacred thread, to her brother, she reminds him, I tie this Raksha to you just the way it was tied to Bali, the god, the king of demons. O Raksha, be firm, do not waver. येन बद्धो बलिराजा दानवेन्द्रो महाबलः तेन त्वां प्रतिबद्धनामि रक्षेमाचलमाचल. The most beautiful thing about having a sister is that I have always had a true friend. Eagerly awaited every year, this glorious festival of Raksha Bandhan celebrates the bond between siblings, the love of a brother and sister. Raksha Bandhan is all about affection, fraternity, and other sacred and sublime sentiments spreading togetherness within the family. In recent times, this festival has encompassed the harmony and peace among the different faiths in India. A uniquely Indian festival, Raksha Bandhan brings oneness amongst families and is celebrated with great zeal and enthusiasm all over our country. Raksha Bandhan is wearing the love of your sister around your wrist against a beautiful promise. हम बहनों के लिए मेरे भैया, आता है एक दिन साल में, आता है एक दिन साल में. आज के दिन में जहाँ भी रहूँ चले आना वहाँ, हर हाल में चले आना वहाँ, हर हाल में. हम बहनों के लिए मेरे भैया, आता है एक दिन साल में, आता है एक दिन साल में. कितने दिन और कितनी रहने इस आंगन में रहना है मैंने. कितने दिन और कितनी रहने इस आंगन में रहना है मैंने. परदेसी होती है बहनें, बाबुल जाने भेज दे मेरी डोली कब ससुराल में, चले आना वहाँ हर हाल में. हम बहनों के लिए मेरे भैया, आता है एक दिन साल में, आता है एक दिन साल में. आज के दिन में जहाँ भी रहूँ चले आना वहाँ, हर हाल में चले आना वहाँ, हर हाल में.
ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा। जैसे चंदा और किरण का, जैसे बदरी और पवन का, जैसे धरती और गगन का, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा। दुनिया की जितनी बहनें हैं उन सबकी श्रद्धा इसमें है धर्म कर्म भाई का ये बहना की रक्षा इसमें है। जैसे सुभद्रा और किशन का, जैसे बद्री और पवन का, जैसे धरती और गगन का, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा। छोटी बहना चूम के माथा भाई तुझे दुआ दे, 7 जन्म की उम्र मेरी तुझको भगवान लगा दे। उम्र प्यार है भाई बहन का, जैसे बदरी और पवन का, जैसे धरती और गगन का, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा, ये राखी बंधन है ऐसा। Gokulashtami, which is also Krishna Janmashtami, is a day to celebrate the birth of all our favorite god, little Krishna. Born at midnight, the usual ritual is to bathe the little idol of Krishna and decorate the house and share sweets and savories with all our neighbors. It is an event which is not to be missed, the way it is celebrated in Mathura and Vrindavan, the place where Krishna was born and grew up. So what if we cannot be there with him? Let us all celebrate here in the same spirit. मुरी बंसी बजैया नंदलाला कन्हैया, मुरी बंसी बजैया नंदलाला कन्हैया, मुरी बंसी बजैया नंदलाला कन्हैया। मुही मुही ऐसे नहीं छेड़ो सांवरे, सुनो सुनो मौसे नहीं खेलो दावरे, जाके यशोदा से कह दूंगी रे, कान्हा सो जा सदा, ओ कान्हा सो जा जरा, लुक छुप के तक यूं ना मोही, कान्हा सो जा सदा, ओ कान्हा सो जा जरा, नैनों से ना छूना मोही, कान्हा सो जा सदा, ओ कान्हा सो जा जरा, कान्हा सो जा सदा, ओ कान्हा सो जा जरा। Happy Janmashtami, everyone. Gokulashtami is a grand festival that celebrates the birth of Krishna, the 8th avatar of Lord Vishnu. Merely calling out the name of Krishna invokes a sense of bhakti in people. The entire village of Vrindavan, including the animals, used to assemble around Lord Krishna to listen to the sweet nectar coming out of his divine flute. Many composers have written songs describing the magical melody flowing out of Lord Krishna's Venu or flute. Today I'll be playing a couple of those songs on the flute. My first one is Venugana Loluni in Raga Kedar Golai, where Sri Tyagaraja describes the beauty of Sri Krishna playing the flute and says that one needs 1,000 eyes to absorb this beauty and grace and the magnificent spectacle of his extraordinary grandeur. My second song will be Ganamurte in Raga Ganamurti, again a composition of Saint Tyagaraja, and in this he addresses Krishna as the embodiment of music and the protector of the world. My third is a famous Malayalam song, Keshadi Padam Thorunnen,
where the beauty of Lord Krishna is described from his head to his toes, and one feels truly blessed to bow down to him and pray to him. I hope all of you enjoy.
Ganesh Chaturthi, a festival that is the favorite of most of us here in Mumbai and now celebrated all around the country. One that was started as a purpose of a social event finally ended up being one of the most looked forward event in today's times. The grandeur, the pandals, the 10-day celebrations is something that we Mumbaikars always look forward to. Celebrating the birth of the elephant-faced god, the one who is vanquisher of all the obstacles, is something that is dear to us all. However, due to the pandemic, we are not able to celebrate and get together. But why not do it the same way virtually? गणनायकाय गणदैवताय गणाध्यक्षाय धीमहि गुणशरीराय गुणमण्डिताय गुणेशानाय धीमहि गुणातीताय गुणाधीशाय गुणप्रविष्टाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि एकदन्ताय वक्रतुण्डाय गौरीतनयाय धीमहि गजेशानाय भालचन्द्राय श्रीगणेशाय धीमहि. Hello everyone. Ganesh Chaturthi or Vinayaka Chaturthi is the festival that is annually celebrated across the country to mark the birth of Lord Ganesha. Vinayaka Chaturthi is a 10-day long celebration, at least in Mumbai and Maharashtra, with several people bringing the Ganesha idols either at home, office spaces or local area pandals. They put in a lot of effort to decorate the space for Lord Ganesha and place offerings in front of the idol. These offerings include modak, Paisam, coconut rice, motichur laddu, shrikhand and many other sweets. Yum! So good to even hear these names, right? Devotees then visit temples and pandals during these 10 days to pay respect and offer prayers to Lord Ganesha. The statue of Lord Ganesha is immersed in water on the 1.5th day, 5th day and 10th day. This is known as Ganpati Visarjan. Devotees are seen chanting Ganpati Bappa Moria, paying respect to Lord Ganesha as they bid farewell to him. Traditionally, this is also regarded as Ganesha taking away all our worries and leaves us his blessings behind. Now, I'm going to tell you some interesting facts about Ganesh Chaturthi or Vinayaka Chaturthi. The first Ganesh Chaturthi celebration dates back to the era of Chhatrapati Shivaji Maharaj. Bal Gangadhar Tilak started public Ganesh Chaturthi celebrations in 1893 to fight the British. Lord Ganesha is worshipped in countries like Thailand, Cambodia, China, Japan, Nepal and Afghanistan. It is considered unlucky to look at the moon during Ganesh Chaturthi. I'm sure we all have heard the stories from our mothers or our grandmothers when we were small. Mumbai's Lal Bagh Raja hosts India's longest immersion procession. So, as I'm even talking, I feel like I've already entered the festive mood and I'm so excited. I'll be presenting a small composition composed by P.S. Krishnamurthy Mama in Ragam Hamsadhwani. अजं निर्विकल्पं निराकारमेकं निरानन्दमानन्दम् अद्वैतपूर्णं परं निर्गुणं निर्विशेषं परब्रह्मरूपं गणेशं भजे मा परब्रह्मरूपं गणेशं
अजं निर्विकल्पं निराकारमेकं निरानन्दमानन्दम् अद्वैतपूर्णं परं निर्गुणं निर्विशेषं निरीहं परब्रह्मरूपं गणेशं भजेमा परब्रह्मरूपं गणेशं भजेमा गुणातीतमानं चिदानन्दरूपं चिदाभासकं सर्वगम्यानगम्यं गुणिध्येयमाकाशरूपं परेशं परब्रह्मरूपं गणेशं भजेमा परब्रह्मरूपं गणेशं भजेमा जगत्कारणं कारणं ज्ञानरूपं सुराधिं सुखादिं गुणेशं गणेशं जगद्व्यापिनं विश्ववन्द्यं सुरेशं परब्रह्मरूपं गणेशं भजेमा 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 ॐ गणेशाय नमः। ॐ गणेशाय नमः। ॐ गणेशाय नमः। दित् दित् ते तमे
प्रथम सुमर श्री गणेश, प्रथम सुमर श्री गणेश, गौरी सुत प्रिय महेश, गौरी सुत प्रिय महेश, सकल विघ्न भय कलेश, सकल विघ्न भय कलेश, दूर से निवारे, दूर से निवारे, दूर से निवारे। प्रथम सुमर श्री गणेश, गौरी सुत प्रिय महेश। लंब उदर भुज विशाल, लंब उदर भुज विशाल, कर त्रिशूल चंद्रभाल, कर त्रिशूल चंद्रभाल, शोभत गल पुष्पमाल, शोभत गल पुष्पमाल, रक्त भसन तारे, रक्त भसन तारे। प्रथम सुमर श्री गणेश, गौरी सुत प्रिय महेश। रिद्धि सिद्धि दो नार, रिद्धि सिद्धि दो नार, चमर करत बार बार, चमर करत बार बार, मूषक वाहन सवार, मूषक वाहन सवार, संतन हित कार्य, संतन हित कार्य। प्रथम सुमर श्री गणेश, गौरी सुत प्रिय महेश। पूरण गुण गण निधान, पूरण गुण गण निधान, सुर मुनि यश करत गान, सुर मुनि यश करत गान, ब्रह्मानंद चरण ध्यान, ब्रह्मानंद चरण ध्यान, सकल काज सारे, सकल काज सारे, सकल काज सारे। प्रथम सुमर श्री गणेश, गौरी सुत प्रिय महेश, सकल विघ्न भय कलेश, दूर से निवारे, दूर से निवारे, दूर से निवारे। प्रथम सुमर श्री गणेश, गौरी सुत प्रिय महेश, प्रथम सुमर, प्रथम सुमर, प्रथम सुमर श्री गणेश।